Chicos, este es un nuevo video de Santi. Producción, préstame la candela. Gracias. Como pueden ver, con este papel y con esta candela vamos a aprender. Vamos a hacer una fogata de... ¿cómo se llama? A lo que trae las chispitas. Y vamos con hojas. En el día de hoy intentamos... Bueno, ya aprendimos, hicimos un adelanto, aprendimos con la candela, aprendimos esto. Está aprendiendo. Bueno chicos, como pueden ver, está aprendiendo. Cogemos una caja. Bueno chicos, vamos a aprender. Cogemos volvemos a aprender, que se me acabó. Como por estos lados están haciendo, como por estos lados hay mucho viento. Es que acá en el país que yo estoy, que se llama Colombia, hace mucho viento. Entonces estamos aprendiendo. No sé cuánto voy a querer. Creo que vamos a aprender. Ni hasta cuándo me dure esta traga. Aquí estoy que me muero por verla. Y ella ansiosa que llegue a besarla. Pero dice que si me emborracho. Ya empezó. Miren chicos, como ven, del resto está quedando el resultado. Yo soy el editor. Como ven, ahí sacando el resultado. No lo pudimos hacer con ese justico que les dijimos en el principio, pero nos tocó hacerlo con revistas. Mira, él quiere ahí tratar de aprender más. Mira, mi primo quiere tratar de aprender más. Le queremos hacer la fogata del día. No se pierdan este video por nada del mundo. Chris, miren eso. Mi mujer me va a tocar mandarla te amo. Bueno chicos, eso fue todo por hoy. No te pierdas este video y inténtalo en tu casa, pero con ayuda de un adulto. Esto fue todo por hoy. Nos vemos mañana en un nuevo video.